Assalamualaikum, Be. Hai Bil, yo. Lu belum jalan ngamen? Belum, Be. Lu jalan udah siang. Ini baru mau jalan, Be. Ya dapet hasilnya banyak. Iya. Udah lu jalan dah, hati-hati ya. Iya, Be. Ya, Be. Assalamualaikum. Salam. Bom, Yo, Be. Kopi babe mana? Iya, Be, lupa beli. Ambilin. Udah beli dulu ya, Be. Ada aja nih orang. Ada aja aki-aki. Kopi mana habis. Gue pakai arang aja dah. Kalau dikata papanya lu, lawan mulu. Kiplek, Ya, Be. Tugas lu udah diberesin belum? Udah. Udah apaan? Gue liat di kali masih banyak plastik, bersihin loh. Jaga kebersihan sebagai anak kali pinggir Ciliwung ya. Ya, Be. Udah sono, banyak pahalanya tuh. Kita masakin dulu. Aduh, Hujan lagi. Aku ngangkatin cucian dulu dah. Oh iya, lewat sini kan Babe. Lewat sini dah. Tuh lagi kagak ikhlas, mana dapat pahala lu. Bocah zaman sekarang maunya enak aja. Gue Facebookan aja dulu. Cari informasi, tambah wawasan. Kopi mana habis. Tinggal dikit lagi. Tambahin arang aja dah. Wah, lumayan. Lagi musim corona kayak gini, rezeki ada aja ini. Udah, hitung dulu dah situ. Ayo dah. Buat makan. Hitung dulu ah. Hitung dulu ah. 1 juta, 2 juta. Salah, 10.000 itu. Salah ya? 10, 20, 30, 35, 40. Lumayan nih. Makan apaan yang enak ya? Awe aja, awe. Nasi padang aja. Ya udah, ayo. Yuk, yuk. Ah, makan enak ini. Ada aja rezeki. Cewek kalau di Facebook ngapa cakep-cakep amat ya? Lu mau ngapain sih? Nah, lu mau nongol aja lu kayak tuyul. Mana buat temen lagi sampai 2. Itu tuh, siapa itu? Ini, Be, nggak mau teman. Itu lagi loncat-loncatan, ada yang melongo. Nggak ada, Be. Mana mirip buat lu, cemong-cemongnya. Ah, beda. Yang gua usir dia. Tangkulang biji kapuk. Pantat lu tulang. Jidat lu empuk. Begini dia. Yang ganggu gue ya. Gue ya. Nah, kopi. Mana ini yang ngambil kopi lu balik-balik dia tadi? Si Bom-Bom. Wah, Bom-Bom. Kalau kemari gua sentil dia. Lu susulin sana. Iya, Be. Rapit bocah sekarang emang pada kagak dia semenggah. Sini. Lu sini, Bom. Apa lu, Bom? Ini bikin kopi lagi hidup biar hitam aja. Mama mau kemana? Disuruh siapa? Ambil kopi. Udah, yaudah, sana yuk. Udah, yuk. Berdua nih. Cewek cakep-cakep amat. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Ini, Be, kopinya. Lu bikin kopi dari pagi, gini baru sampai. Lu sama aja berdua lu. Mana tinggal dikit. Dari bertengah jalanan minum kok beli. Mau dirabit dasar songong lu. Mana Maaf, Be. Mana dingin. Makanya lu gangguin orang mulu. Aja lu, gua seblok lu. Babe kemana ya? Elah, mau ngasih setoran dia kabur. Yo, Nah, ini dia. Be. Dari mana, Be? Oh no. Habis ngejar si Bom Bom sama Kiplik ngerjain gua. Oh, gua kerake ya bolanya. Mana duit lu habis pulang ngamen? Oh iya, ayo lupa, Be. Ini, Be, tinggal segini, Be. Buset, 5.000. Emang lu dapet duit berapa? Tadi saya beli nasi padang, Be, lapar. Mau enak diri aja lu, nggak ada yang nginget sama gua lu pada lu. Yang ngatu begono, yang ini begini. Udah terima aja, Be, yang penting dapet. Iya sih. Dan aku buat beli kue. Oh, dading Mang Oleh. Rasanya anjing banget. Mana gue? Kat. Muka lu tuh, madep sono. Stand by. Kamera. Roll and action. Oke. Anjing banget.